Amen, amen, amen. Amen. Fii yusrefi frei. Amen. Wi de, brada nanga sisa, na ini a oso fu Masra. Amen. Ala eer, ala tangi de gi a Gado disi. Amen, lobiwan. Amen. Wan winiman de ini a presi. Wan wini uma de ini a presi. Efu yu a wan winiman fu a wini. Yes, yes. Amen, amen, amen. Hallelujah. Yes. Glory gi Jesus. Amen, amen, amen. Glory, glory gi Jesus. Amen. Ya. Hey, dank u, Jesus. Amen. Na soso pe a winiman de, a dape den winiwan e de. Soso pe a wini faga e wai, na ape winiwan e de. Lasiwan no man bali den bali ya, lobiwan. Amen. Prijs de Heer. Slechts door a genade fu Gado. Amen. Ben kisi a okasi baka fu ben kan bedien yu nanga a wortu fu Masra. Tapu a eerste presi, mi e gi a yeye fu Gado grantangi fu dape, amen. Tapu a tweede presi, mi e gi den leider, den man zowel uma fu Gado grantangi, amen, taki den ben man gi mi a okasi tide baka fu ben kan tyari yu na ini a wortu. En ook tu ala lobiwan, lobiwan, amen, gi yusrefi wan applaus, amen, grantangi fu yu, amen, ala eer, ala prijs gi yu. Amen, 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 amen. Jesus. Amen. Oh, Jesus, grantangi fu yu, Masra. Glory gi Jesus. Yu e waka nanga Gado ya a ini yu libi, winsi a no e go, na lafulafu yu e de. Pisi pisi yu e de. Winsi fa den o taki, den o du nanga yu, na soso pisi pisi yu e de. Omdat yu sabi suma yu de. Èn te yu sabi suma yu de na ini Gado, lobiwan, mi kan taigi yu taki situasi, nowtu, ala den sani de yu e poti na wan sei, èn yu e luku go na a Gado moo enke yu luku go tapu den situasi, omdat yu sabi sama yu de na ini Gado. Ei, wan suma yere mi. Fu di Yesus ben sabi sama a de na ini a goontapu ya, lobiwan, a no ben luku tapu den problem. A no ben luku fa den ben kruisig en. A no ben luku san ben e go rondom en. Ma a ben de gefocus nomo taki mi de a pikin fu a libi, libi Gado. Amen. Èn efu yu sabi taki yu de a pikin fu a libi Gado owktu, mi kan taigi yu taki yu no go e luku na situasi. Yu á o go e booko yu ede na san yu e yee of san e kon na yu pasi. Ma yu o tan gi eri, yu o tan e tyari wan bun offerandi go na Gado, omdat a taki a no e meki grap nanga a offerandi fu en, lobiwan. Amen. Glory gi Yesus. Amen. Bifo mi go ini a wortu, amen, mi sa tyari wan syatu begi. Ini a nen fu Yesus. Father, mi e blesi yu nen. Mi e blesi yu nen taki yu de a Gado fu mi. Mi e blesi yu nen taki yu de Yehovah Nissi. Mi e blesi yu nen taki yu de a Gado di gi wi genade baka tide fu kon makandra, Gado. Papa, fu kon singi, tyari wan offerandi fu singi gi yu. Tyari wan offerandi fu a begi gi yu. Tyari wan offerandi, Gado, fu taki èn bemoedig wisrefi, Gado. Fu tyari wan offerandi gi yu, Gado, zodat yu nen sa kisi glory tide baka agen. Fosi presi, Gado, mi e kali a buulu fu yu, Gado. Fosi presi owktu, Gado, mi e belijd gi a volk fu yu baka agen, Kownu Yeshua. Yahweh, fu yu gi pardon, Gado, fu fowtu pe meki bewust nanga onbewust. Yeye fu Gado, teki yu presi, Gado, doro a wortu, meki a no de wi, ma meki a de a yeye fu yu di e taki doro wi. Meki a no de wi, ma meki a de a yeye fu yu di e tyari a wortu kon na ini wi, taki a sa fadon tapu wan doti san de vruchtbaar èn a sa gi froktu, Gado, na ini a nen fu Yeshua. Grantangi fu suma yu de. Grantangi, Gado, fu san yu o du, Kownu Yesus. Grantangi, Gado, fu san yu du kaba kaba, Gado, na ini a nen fu Yeshua. So meki yu nen kisi glory wan aparti fasi. Ini Yesus naam. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Heer, lobiwan. Tide mi wani taki nanga yu about offerandi. Amen. Offer. San wani taki wan offer. Amen. Offer, lobiwan. Yu sabi, tide dei wi enke kresten, lobiwan, wi mus tyari offerandi go na Gado. Amen. Ma tide dei a e kon bleki taki a offerandi san mi nanga yu e tyari go na Gado, lobiwan, soms a e kon doro Gado, soms a no e kon na Gado. Amen. Ini a gemeente owktu den e leri yu fa yu mus tyari yu offerandi. Amen. Dan wi e go na ini a hoofdstuk. Amen. Efu yu teki yu Bijbel nanga mi. Na ini Maleachi. A laatste buku fu Oude Testament. Amen. Maleachi 2 vers 8. A taki, mi o leisi a ini Nederlands, dan mi o vertaal en a ini a Sranantongo. Amen, lobiwan. A taki, mag een mens God beroven? Wan sama kan fufuru Gado, wan sama kan roof Gado? Amen. Dan a e taki go moro fara taki, toch beroof gij mij, en dan zegt gij, waarin beroven wij u? In de tiende en in de heffing, in de tienden en in de heffing. Amen. A e taki, wan sama kan fufuru Gado? Dan mi nanga yu o taki, hè? Ma fa un kan fufuru Gado, lobiwan? Amen. Èn a Bijbel buku e taki fa wi kan fufuru Gado. Wi e fufuru Gado na ini a tiende nanga ini a heffing. Amen. A tiende fu yu na ini a heffing. Dan yu o aksi taki, ma baala, san wani taki a tiende? Ma tide dei te mi e go na gemeente, mi e de leri yu taki a tiende dati a moni fu wi. Lobiwan, efu yu no sabi fa yu mus sai, yu o sai tapu wan doti san no de vruchtbaar, èn yu á o man oogst tapu fu a sani san yu be e sai. Efu yu no sabi fa yu mus sai, lobiwan, yu e sai namo. Mi o taigi yu taki a sani san den e kari a kalvreter, a o go e freti a sani namo san yu e sai. Amen. Yu o taki fu a tiende. Èn tide dei de ini a gemeente den e taki a tiende dati de a moni san yu e wooko, a dati yu mu tyari kon. Ma te yu luku na ini a bigin, lobiwan, te a folku be e sai, den be e tyari den tiende kon, lobiwan. Den á be e tyari moni kon. Ma den be e tyari a tiende deel fu san den be e oogst, fu san den be abi, a dati den be e tyari kon gi, a dati den be e tyari kon, lobiwan. Ma tide dei a e go taki na moni. Amen. Èn te yu luku tide dei na ini a gemeente, efu yu no tyari a moni kon, yu no de na teri. Amen. Sorry efu a o kon taanga na yu, ma yu abi fu teki wi a ini a lobi. Amen. Efu yu no tyari a moni kon tide dei, bijna yu no e de na teri. Omdat na moni den e si enke nownow de a gado na ini a gemeente. Ma a Bijbel buku e taki, ini san yu e fufuru Gado. Lobiwan, efu mi kon taki mi e kweki foo. Amen. Mi e kweki slakti foo, mi be e kweki. Dan fu di mi no be abi a moni fu tyari a tiende go na ini a gemeente, dan mi e tyari a tiende deel fu den foo san mi be e slakti na ape go na ini a gemeente. Dati be de a tiende deel san mi be e tyari. Amen. Mi e sabi fa yu e tyari yu tiende deel. Ma mi kan taigi taki, tyari wan tiende deel san e behaag go na Gado, ma a no a libisuma. Omdat yu o tyari en opo libisuma na hei, èn Gado yu no man feni noti. A ini san yu e fufuru Gado, soms kande, lobiwan, yu kan abi wan saka alisi, yu saki yu abi omen alisi na ape. Tyari wan tiende deel fu a wan fu den san yu saki, ei, a wan ya o fika poli, a wan ya winsi baka wantu ten mi, ma mi o tyari disi enke wan tiende deel go. Tyari en go na ini a schatkamer, lobiwan. Na ape yu o abi tyari, lobiwan, san no abi fanowdu, san no abi, ma den o teki en dati, den o gebruik en enke a tiende deel san yu tyari, lobiwan. Amen. A Bijbel buku e taki a ogri fu ala sani, dati de a moni. Èn a ini san wi e fufuru Gado, no taki yu no poti yu tiende deel na ini a gemeente, a na dati mi taki. Fu san yu wooko, lobiwan, a dati yu o poti yu a tiende. Ma efu yu e pandi, yu no e wooko, yu kan tyari a sani san yu e pandi yu e go enke tiende na ini a oso fu Gado. Amen. Ma tide dei libisama no o accepteer a sani de. Den no wani accepteer san yu e tyari. Ma na soso a moni nomo den e wani fu accepteer, bika na dati nomo de a tiende na ini den ede. Ma dati no de ini a wortu fu Gado, lobiwan. A Bijbel buku taki, kon, dan mi o kon na mi enke fa yu de, mi o seeka yu. Tyari yu tiende deel kon na a schatkamer. Èn te den be e tyari kon, lobiwan, na san den be oogst, san den be wooko, a dati den be e tyari kon. Amen. A dati den be e tyari kon. Ma tide dei efu mi no e wooko, mi no e tyari tiende kon ini a gemeente, mi á de a teli. Gado no e gebruik mi, ondanks dati den soli sani, Gado no e gebruik, omdat yu no e poti yu tiende deel. A ogri fu ala sani, a Bijbel buku e taki na a moni. Èn tide dei na ini a oso fu Gado yu mus luku taki, ei, nownow de na a moni na en na ini a Gado na, bijna na a moni na, a no bijna, na a moni na a Gado fu a gemeente tide dei. Èn a daarom te yu si a Bijbel buku taki, Openbaring taki a feyanti e meke skowru na ini a gemeente. Na door den sani san e feni peesi na ini a gemeente meke a feyanti e feni a okasi na ape, lobiwan. Ma te yu o taki a tru, yu o taki a waarheid, den o feti yu. Mi de zeker taki zelf a pastor of a edewan san ape o taki, ei, disi ya un abi bestraf a yeye san e muri e tyari a sama ya, bika a no de a yeye fu Gado. Amen. A no de a yeye fu Gado. Ma tide dei, den e luku baka, den e lon baka den sani san Gado meki. Ma den no e lon baka den sani, a man san meki den sani na ape, lobiwan. Den e lon baka bevrijding moro, den e lon baka bevrijding moro enke den e lon baka a man san e bevrijd. Den e lon baka a moni moro enke a man san abi a bron pe a moni e komopo. A folku e lon baka genezing moro enke a man san e genees. Mi o taigi yu, lon baka a genezing, lon baka a man san e genees, yu sa feni genezing. Lon baka a man san e bevrijd, yu sa feni bevrijding. Lon baka a man san e herstel, yu sa feni herstel, lobiwan. Omdat na a man ya, te yu miti a man ya, dan yu miti, yu feni ala sani san yu wani. Amen. Èn a Bijbel buku e taki, te yu tyari a hefe fu yu, a tiende fu yu kon na a schatkamer, lobiwan. Yu sabi san Gado e du te yu tyari yu tiende, yu tyari yu hefe kon na a schatkamer, yu tyari en kon ini a oso? A taki dan a e opo den fensre fu hemel. Dan a e saka a sei gi abra yu. Omdat a no e meki grap nanga a eer, nanga a hefe, nanga a tiende san yu e tyari kon na en. Amen. Lobiwan, mi wani fu taki wan sani tide nanga yu. Tyari wan bun offerandi kon na Gado. Tyari wan offerandi san yu si taki, ei, disi seke mi. Disi puru mi na pe mi ben de. Dan yu o si enke kande, ma baala, den sortu offerandi mi mus tyari. Yu abi a offerandi na ini sortu. Yu abi a offerandi san yu e tyari wan lofprijs offerandi kon na Gado. Yu abi a offerandi a de wan begi offerandi. Yu abi a offerandi kande na singi yu e singi, yu e tyari wan lofprijs kon na Gado. Lobiwan, tapu a lofprijs Gado e troon. Hey, doro a vaste offerandi san yu e tyari kon na Gado, Gado e kisi glori abra a libi fu yu. Doro a offerandi san yu e tyari kon na Gado, yu no abi fu begi gi a oso fu yu moro. A de Gado srefi san e cover a oso fu yu, lobiwan. Ma efu yu e tyari wan offerandi kon na Gado san no e seke Gado komopo vanuit en troon, Gado no man ligei. Mama de sidon sidon, dan Gado, mi e prijs yu, Gado, mi e gi yu eer. Gado no man seke tapu den offerandi dape. Lobiwan, tide dei te wi e tyari offerandi, kon wi tyari wan bun offerandi kon na Gado. Luku leki a tori fu Kain nanga Abel. Kain ben e tyari offerandi, no taki Kain á ben e tyari offerandi kon na Gado. A ben e tyari kon na Gado. A no taki Abel no ben e tyari offerandi, a ben e tyari offerandi kon na Gado. Ma offerandi, a Bijbel buku taki san Abel ben e tyari kon na Gado. A ben e tyari wan offerandi kon taki winsi mi gi disi ala, mi sabi taki Gado o du en gi mi baka. A ben e tyari a beste fu a offerandi kon na Gado. Mi o taigi wan sama tide, tyari a beste fu a anbegi fu yu kon na Gado. Tyari a beste fu a lofprijs fu yu kon na Gado. Tyari a beste fu a vaste fu yu kon na Gado. Tyari a beste fu a eer di yu e gi na Gado kon na Gado, lobiwan. Na yu srefi o si taki a de Gado di o opo tapu en troon. Èn a o opo den fensre fu hemel èn a o saka blesi abra a libi fu yu, lobiwan. Amen. A o saka blesi abra a libi fu yu. Ma te yu no e tyari offerandi kon na Gado, te yu no e gi Gado eer, yu sabi san a taki a ini a zelfde hoofdstuk ya, te yu leisi en go moo fara? A taki a e daai den seigi fu yu kon na fluku. A dati Gado wortu e taki. A e daai den seigi san den seigi yu kon na fluku. Omdati yu á e tyari beste, yu á e tyari offerandi kon na en. Yu á e gi en a eer san yu mus gi en, lobiwan. Èn te Gado wortu e leri wi taki te yu wani meke Gado ligei a ini a libi fu yu, te yu wani meke Gado du wonder nanga teken ini a libi fu yu, ei, gi Gado wan seconde wan beste eer nomo, dan yu srefi o si san Gado e du. Gi Gado a beste offerandi nomo, dan yusrefi yu o si san Gado o du. Omdat Bijbel buku taki Gado no e meki grap anga ere fu en. Efu mi anga yu no wani gi en ere, yu sabi san a e du? A e komanderi yu, so srefi a bangi pe yu sidon na pe a e seke seke yu opo, soso fu a kan gi yu, a kan gi ere. Son yesi taki a e komanderi, a taki te un no man gi en ere, a e komanderi den bon, a e komanderi a winti fu kan gi en ere, omdat a no e meki grap nanga ere fu en. Ma tide dei a sani san Gado meki moro hei, tapu den bon, tapu den meti, tapu ala sani. A sani dape no e man fu gi Gado ere, èn dati de wi libisuma lobiwan. A taki a meki a sani san a gersi en. Dati de mi anga yu a moro moi sani san Gado meki e poti a grontapu. Ma toch a sani de no wani fu gi Gado a ere san a mus gi Gado. Toch a e twijfel ete, a e pee nanga a ere san a mus gi Gado. Dan san yu wani meki Gado du? Dan te yu o go taki, Gado, mi e siki o, Gado deesi mi. Yu wani taki Gado gi en deesi yu, ma yu no e gi Gado a offerandi fu a deesi de fu mu kon miti yu. A de a libi Gado san wi e dini, lobiwan. A taki a de a Gado fu lobi, èn owktu a Gado fu atibron. Lobiwan, fu Gado opo a fensre fu hemel kon abra a libi fu yu, yu abi fu tyari offerandi kon na Gado. Yu abi fu meki moro ten gi Gado. Yu abi fu opo yusrefi gi Gado. Yu abi fu lusu. Amen. Poti situasi na wan se. Poti problema na wan se. Poti stress fu a piki den piki na wan se. Poti stress fu pampila moni san poti den go na wan se, lobiwan. Poti den sani go na wan se. Èn te yu poti den go na wan se, dan yu go tapu yu kindi, dan yu taigi yu Gado taki, Gado, enough is enough. Tide na mi anga yu. Enke fa Yakob ben taki, efu yu no blesi mi, mi á man fika yu. Taigi Gado taki tide na tide. Efu yu no touch mi, Gado, mi á man fu tan anbegi yu. Efu yu no meri mi, Gado, mi no man komopo na ini a presenti pe mi de. Gado, efu yu no broko doro na ini a sani di mi ben feti omen ten, mi á man fu tan fu worship yu. Dan yu sa taki a o bewijs ensrefi enke a Gado na ini a libi fu yu ya. A o bewijs ensrefi leki a Heer der Heerscharen. A taki a Heer, a wan di e heersi fu den vorst tapu, den vorst fu grontapu, na en de. Lobiwan, Yesus ben go pai gi mi nanga yu na a kruis. A ben tyari wan offerandi go na en papa. Fu soso gi mi nanga yu ete. A ben gwe, ma a taki a e kon fu a tweede leisi baka. Èn a tweede leisi di a e kon baka na fu kon teki den wan san e biibi na en. A no e kon teki den pastor. A no e kon teki den profeten. A no e kon teki den apostel. A no e kon teki den bishop. Ma a e kon teki den wan san e tan oli doro na en, den wan san e biibi na en. Na den wan de a e kon teki, lobiwan. Ei, soms kande yu o taki, o, mi na man fu Gado, mi na disi. No, a sani de no e intereseer Gado. Uman fu Gado, profetes, den sani dape no e intereseer Gado. Ma a e hangi a offerandi san yu e tyari go na Gado, fu di a o kon baka, fu kon teki en volop, efu yu o de ready fu gwe nanga en. Kon wi tyari wan beste deel fu a offerandi. Amen. Te yu o begi Gado, begi na ini wan, begi wan begi san e tyari wan reuk, a taki wan reukofferandi. Begi wan begi san wan offerandi san yu e taki, tide mi kon fu taki fu offerandi na yu, anga yu. Mi e kon taki moni toli anga yu. Mi no kon taki wan toli fu bemoedig yu taki, ei, fu yu dyompo meki pisi. Mi e kon taki, ma tide mi kon taki nanga den ati. Mi kon fu seki den ati pe den ben de, pe den ben e tyari offerandi san no ben seki Gado troon. Tide mi kon together fu wi go na ini a presenti fu Gado, fu seki seki a troon, meki a opo a fensre fu hemel, èn saka a seigi kon abra a libi fu wi. Mi kon seki den ati tide. Mi kon fu go tapu a bres together nanga yu. Fu seki seki a troon fu Masra. Bika a leri wi a ini Maleachi ya so taki, te mi tyari wan offerandi kon na en, te mi e gi ere, dan a e opo den fensre fu hemel. Dan a e saka den seigi abra a libi fu mi anga yu. Ma fu Gado fu feni a seigi abra a libi fu yu, yu abi fu seki a troon fu Gado anga wan bun offerandi. Uman fu Gado, fu Gado kan regeri ini a libi fu yu, tyari wan beste offerandi kon gi en. Ma na offerande taki dei anga neti, dan yu e kee taki, Gadu, no, Gadu no e aksepteri den offerande, na ape sari offerande, offerande san e meke Gadu, hey, yu e fii sama e booko, Gadu no e aksepteri den offerande dape, lobiwan. Sanede meke a ben aksepteri a offerande di Kain ben e tyari go na en? Kain ben e tyari a offerande go na Gado, ma a no ben doro en ati. Soms yu e tyari a krei go na Gado, yu e krei go na Gado. Ma soso a situatie nomo e de a ini yu ati namo, taki a sani de mi kenki namo. Yu e denki taki a mu doo Gado. So yu e taki Gado yepi mi a ini a sani ya, ma tapu yu prakseri namo. Hei, a sani fu mi de mi seeka. Ma mi e bari alsof leki mi e tyari wan offerande. Hei, Gado e si mi anga yu ati, ma libi, useefi no man si wi ati. Komon lobiwan. Wi abi fu tyari wan offerande now. Wi abi fu de serieus èn wi abi fu de zakelijk. Wi abi fu deal leki wan giant killer. Now na ini a lei, ini a ten san wi e libi ya. Ten san wi e libi nownow, mi no man kon taki yee, Gado taigi mi fu taki, Gado soli mi o taki. Ma fu taki focus tapu a profesi, Gado taki, wi á e de tapu den level na ape moo. Ma tapu a level fu gi Gado eer, fu gi Gado wan bun offerande, lobiwan. Na tapu a level dape wi e move now. Mi kan de hii yali en ya, o, Gado taki, Gado taki. Ma te a dei fu Gado doo. On ten Gado ben e taki, ne mi fika ya ete, da den wan se Gado ben e taki, da den gwe, lobiwan, kon wi á koli wiseefi. Amen. Kon wi á koli wiseefi, lobiwan. Gado nái luku fa yu pikin, a nái luku fa yu bigi. Ma a e luku na a offerande san e kmopo tapu wan krin ati go miti en. A tapu a offerande dape Gado e rigeri. Tapu a offerande dape Gado e tron tapu a lofprijs fu en, lobiwan. Te a offer, a leki fa Bijbel buku taki a ini Openbaring. Taki den 24 oudsten, dei anga neti, den e boigi èn den e bali Hosanna. A de wan offerande fu eer di a e tyari, den e tyari go na Gado, lobiwan. A de wan offerande fu prijs di den e tyari go na Gado. Èn tide mi kan de man anga e begi fu, o Gado yepi u. Voilà, u lon gwe, wi e tan, wi e wakti seefi meke Gado piki a begi fu wi. Wi e wakti seefi meke u yee a sten fu Gado, ofu a ben wani taki, yee, taki a begi di yu ben e begi de, mi umanpikin, yu ben e begi omen ten gi a pikin fu yu, a kosei fu yu. Ma now mi e piki a begi, a ten na ape yu don, voilà, wi gwe. Sama e kali yu, yee telefon e bali. Yu mus luku sama e bel yu, yu no wakti fosi Gado piki a begi fu yu. Ei, komon, mi e taki anga wan suma tide, man. Ei, soms kande a momenti yu e begi ya so seefi, a ten di a telefon e bali na ape, yu e tapu a begi fu soso fu go teki a telefon op. A de wan verleiding, so a feyanti kon taigi yu efu yu no sabi dati. Soms kande na ape pe yu e begi seefi, lobiwan. Na soso prakseri taki, ei, meke a sani ya doo snel, meke mi go seki. Lobiwan, mi kan taigi taki Gado nái aksepteri den begi dape. A de wan rechtvaardig Gado. Fu saide meke Gado nái piki bepaalde begi? Omdat den begi dape no e kon leki wan reukofferande na en. Ma te a begi e kon leki wan reukofferande na Gado, dan Gado e piki den begi na ape. Omdat a kon miti Gado, a kon seki wi Gado tapu en troon, a kon tapu wan presi pe a ben mus doro, a kon tapu a juiste adres pe Gado ben mus piki, a daarom meke a piki a begi na ape. A kan taki den man fu Gado e kon, den e begi dei anga neti, den e begi gi yu. Den uman fu Gado e kon dei nanga neti, den e begi gi yu. Amen, lobiwan, yu sabi mi a de wan sama meestal te mi e preiki, mi e leisi furu tekst so, amen, lobiwan, amen. Kande mi leisi wan tekst anga dati mi e bemoedig, amen. Ma a de fa leki fa Gado e lei den, a Gado e lei yu, omdat a e du en tapu verschillende fasi. A fasi fa Gado e gebruik yu, a na so a e gebruik mi. A fasi fa Gado e move anga mi, a na so Gado e move nanga yu. A taki a de a Gado di e wooko boven libisama prakseri. Amen, lobiwan. Dan mi e taki fu a offerande baka, lobiwan. Amen. Paulus, den ben e tyari bun offer go na Gado. Fu saide Gado ben e piki den? Omdat den begi, den offer san den ben e tyari fu begi go na Gado, Gado ben e piki den offer dape, lobiwan. Moses, te a ben e go, lobiwan, na door a ati fu en di a ben e tyari a offer go na Gado. A no ben e go na a ben e sani, ma a ben e tyari wan offer fu begi. Wan offer san ben e kmopo tapu wan rein ati. Daarom Gado ben e piki den begi na ape. Abraham, Gado taki go tyari wan offer gi mi. Sowtu offer a ben mus tyari? A ben mus offer en eigi manpikin. Ma door a bribi fu Abraham, lobiwan, Gado ben e taki, hey, stop! Abraham, stop! No yu o offer a boi dape moro, mi si yu bribi. Mi á sabi nanga suma mi e taki, ma mi e taki wan wortu tide. Doro a anbegi di yu o tyai gi Gado, a o tyai gi yu taki stop. Mi yere a krei fi yu, omeni ten yu ben krei. Mi yere a begi di yu ben begi, omeni ten. Mi yere a lofprijs di yu ben lofprijs, omeni ten. Ma tide, tapu a pramisi fu yu, mi e piki yu begi, mi e piki yu begi. Tapu a pramisi fu yu, mi e bow da gemeente, leki fa den e taki, tapu a pramisi fu Petrus, a sa bow da gemeente, taki san yu tai na grontapu ya, a o tai na hemel, san yu lusu dya, a e lusu tapu hemel, ma tapu yu pramisi, mi e proklameer dati tide, hei. Taki a o meki a muur fu faya romboto yu, èn terwijl yu o begi, yu o tyari wan begi, wan offerandi fu faya go miti Gado taki a kan piki a begi fu yu. Rikatamayande de de bosi katalamayando. Hei, yu o tyari wan offerandi now. Èn terwijl yu o tyari a offerandi na ape, Gadu srefi o piki tapu a offerandi na ape. A o piki tapu a begi fi yu na ape, lobiwan. Lobiwan, a folku ben waka 7 neti anga 7 dei romboto a muur fu Jeriko. Na soso a bribi. Doro a bribi di a lofprijs san den ben tyari Gado dape, a offerandi di den ben tyari, lobiwan. Gado ben piki a begi fu den. Lobiwan, yu no abi fu go tyari tyaipi moni go a gemeente fosi Gado kan piki yu begi. Yu no abi fu bel pastor Eros, taki pastor Eros begi gi mi, fosi Gado kan piki a begi fu yu. Yu no abi fu bel mama, zuster Elina, bifo a sa begi gi yu, bifo Gado kan piki a begi fu yu. Ma a e hang af doro a offerandi di a e kmopo tapu wan krin ati, san yu e tyari go na Gado bifo Gado kan piki a begi fu yu, lobiwan. Lobiwan, Gado no abi fu fanowdu fu yu. Soso a ini yu ati nomo taigi en taki papa, na dya mi de. Yu e tyari wan offerandi kmopo uit a ati fu yu. Kon miti Gado, dan Gado e piki a begi. Yu si son fu wi e klagen taki sani e moeilijk gi wi. Gado no e piki a begi fu wi ete. Gado e du disi, Gado e du dati. Enke mi ben yere wan sisa ben aksi wan begi pe a gemeente taki, lobiwan, mi e aksi begi. Sinds 2015 mi ben aksi fu wantu begi, pe mi ben aksi fu wantu sani. Te anga a dei fu tide Gado no piki den begi ete. Lobiwan, mi ben abi fu lafu. Omdat mi Bijbel, mi Gado leri mi wan sani ini en wortu, amen. Taki a no de wan Gado san de libisma pikin dan a e lei. Te a taki a e du, a no e du. Te a taki a no e du, dan a e du. Lobiwan, te a taki a e du, a e du. A taki a wan di e piki begi na en wawan. Dan fa Gado no kan piki yu begi, lobiwan? Fa Gado no kan piki tapu a tron tapu a begi fu yu? Soso te a begi dape kmopo uit wan krin ati, kon leki wan reukofferandi na Gado, Gado e piki den begi na ape. Ei! A wani fu piki begi, man. Ya, yu mi e taki, yu san e luku mi nownow, na yu Gado wani fu piki a begi fu yu, man. Ei! Ei, Gado wani fu, mi á sabi, ma taigi wan sama taki, ei, mi sabi taki Gado o piki mi begi now. Omdat mi o tyari wan bun offerandi kon na en. Son kande mi e tyari offerandi, a no ben de tapu a juiste fasi. Ma now mi e waka tapu a juiste fasi. Èn mi o tyari en kon leki fa Abel ben e tyari. Ei, ei, a o piki yu begi, a o piki yu. Come on, Gado o piki yu begi now, man. Ei, a de a Gado di e piki begi, a de a Gado san e wroko tapu a lofprijs fu a folku fu wi. Èn tapu a lofprijs, a taki, lofoffer brengen wij aan u. In uw huis, o Heer. Lofofferandi wi e tyari kon na yu gi Gado. Soso ini a oso fu yu wi e tyari a offerandi. No wan taa presi moi fi i tyari doose de, no wan Gado no de fu accepteer of piki a offerandi fu yu. Ma soso te yu kon ini a oso fu Gado, tyari en kon. Amen. A offerandi dape, tyari en kon miti Gado. Dan yu o taki Gado. Zelfs ini yu binnenkamer, lobiwan, yu e tyari offerandi go miti Gado. Tide dei mi e si, lobiwan. Amen. A sani de boven taki, tyawan e meke altaar na ini den oso, den e poti kanda, den e poti disi, den e poti dati. Lobiwan, mi á sabi efu yu ben du a sani na ape. Amen. Ma mi wani taigi taki Efeze 4 vers 20. Gij geheel anders, gij hebt Christus Jezus leren kennen. A feit di yu no ben sabi Gado, yu ben de a seefi, ma a feit di yu kon sabi Gado, yu no man de a seefi moo. Yu no man taki, o, mi e poti kanda, mi e poti den sani ya taki, na ape mi e go tyari offerandi. Ei, a offerandi pe yu e tyari, a de na yu ati, na dape den offerandi dape san e kmopo dape, a krin ati dape. Gado e piki a offerandi san yu e meke a ini tan. Gado no e accepteer den, Gado no e deal nanga den sani de. A no de wan Gado di e wooko anga goontapu sani, ma a de wan Gado di de yeye. Èn a te yu wani anbegi Gado, yu mus anbegi en na ini a yeye èn tru. Ei, Mi kon fu taki anga wan ati tide baka dina tide neti, lobiwan. Ei, tyari offerandi. Èn te yu o tyari offerandi kon na Gado, na tan verwacht, o, mi ben tyari wan offerandi kon na Gado, te anga sowtu dei Gado gi mi. Gado, mi ben tyari wan bigi offerandi kon na yu. Yu e tai, no, te yu tyari go gi Gado, na focus tapu en moo, bigin gi Gado gaantangi fu a sani na ape. Ei, mi e taki anga wan biibisama tide. Mi e taki anga wan uman fu Gado tide. Yu ben tyari offerandi kon na Gado. Ma te yu ben tyari a offerandi kon na Gado, dan bijna te yu ben e go sidon neti seefi, yu e tan kee fu a seefi sani. Yu e tan, ma Gado tide, Gado wani fu piki a begi fu yu. Taki figi a watra ain dape. Komopo fu a peesi pe yu de. Bika a offerandi dape, Gado no man accepteer a offerandi. A e accepteer a offerandi nomo san e komopo uit wan krin ati kon na en. Èn a no wan offerandi fu sari of wan offerandi fu watra ain, fu situwasi ede. Gado no e accepteer den offerandi. Ma a e accepteer wan offerandi san e seke seke vanuit en tron. Ei, mi á sabi, ma taigi wan sama taki wi o seke Gado vanuit en tron. Wi o seke seke a tron fu Gado now. A yuru doro pe wi o seke seke, wi o seke. Ei, te wi o seke seke, san a o du? A o opo den fensre fu hemel èn saka blesi abra a libi fu wi. Leki fa a taki na ini Maleachi 2 vers 10 dyaso, lobiwan. Ei, mi á sabi, ma yu don now kon seke seke a tron fu Gado, lobiwan. Ei, efu yu no ben e seke ete, taigi yu frow of taigi yu pikin taki pikin, wi abi fu seke seke a tron fu Gado now. Bika a ten fu wi pasa pe un ben fende a den seigi fu hemel. Ma now mi sabi taki mi Gado kan daai a ten gi wi baka. Èn di wi o seke seke en, a o daai a ten gi wi baka. Èn a o blesi wi duizendvoudig, miljoenvoudig, legioenvoudig. Gado o blesi wi, lobiwan. Ei, a taki it's only you. Yahweh, it's only you. A ini Faansi dati o taki il n'y a que toi. Seigneur, il n'y a que toi. Ei, mi á sabi taki efu na en wawan. Ma taigi en taki na yu wawan werkelijk. Mi e tyari wan offerandi fu prijs. Mi e tyari wan offerandi fu eer. Mi e tyari wan offerandi fu aanbegi kon miti yu tide. Leki fa den 24 oudsten e tyari offerandi dei nanga neti, den e boigi èn den e bari Hosana gi yu nen. Ei, lobiwan, na soso offerandi nomo Gado abi fanowdu fu mi anga yu. Amen. Na soso offerandi nomo Gado abi fanowdu fu mi anga yu. Gado á wani offerandi fu wi moni, taki fu tyari moni kon gi en, a no abi wi moni fanowdu. Gado no abi wi moi koosi fanowdu. Gado no abi wi gudu, a no abi noti fu wi fanowdu, lobiwan. Ma a wani fosi fu wi gi en wan offerandi san e komopo uit wan krin ati, èn a e doro Gado, èn Gado e piki a offerandi dape, a e piki a begi dape. Omdat a offerandi dape a kon leki wan reukofferandi na en, lobiwan. Amen. A kon leki wan reukofferandi na en. Na leki, lobiwan, i si Satan. Te wi e taki fu Satan seefi, Satan of himself. A man ya, te i ben kisi Gado persoonlijk, leki fa Bijbel buku taki, Ezekiel. Dan te i ben kisi Gado ya so, dan i ben kisi Satan leti na ini a oso fu na en. Satan, a no ben tyari a nen fu Satan, ma a ben tyari a nen fu Lucifer. Omdat a man ya ben de wan worshipper. Èn a offerandi san a man ya ben tyari dei nanga neti kon gi Gado, a ben tyari wan offerandi fu worship. A daarom i mus luku taki wan sama san e worship Gado, lobiwan, a no abi fu fanowdu. Te a bigin worship gwe, de ini a spirit, dan yeye fu Gado bigin e opereer na ini a presenti. Kaba mi e taki anga worship. Ei, efu yu e fii mi, yu e connect taki, ei, ya na werkelijk mi e connect nanga yu ya. Ei, omdat te yu bigin fu worship, lobiwan, yu e bigin e taki ini a presenti, yu e bigin e singi ini a presenti. Dan Gado bigin opo tapu en troon, dan a bigin e ligei kaba. Omdat a Bijbel buku e taki, Satan, a ben de wan worshipper. Èn a ben e worship Gado dei nanga neti. Amen. A ben e tyari wan offerandi fu worship kon na Gado. Wan offerandi pe Gado seefi tapu en troon, Gado ben e piki a begi fu en. Tapu en troon Gado ben e piki, bika a offerandi san ben e kon na en, Gado ben e reageer tapu a offerandi dape. Ma san ben kon booko a relatie fu a man, a doro hoogmoed. Yu e sabi efu kande Gado, te Gado gebruik. A no taki sabi. Tide dei te Gado e gebruik kande den yongu man of den yongu uma, lobiwan. Dan bijna tide dei yu e man taki nanga den moi, kan bel den ala lei. Yu e bel den te efu yu e bel pastor, yu e bel sani, den situatie. Telefon seefi a no e teke. A e fii enseefi taki, na pas te mi kon, na mi na a man. Sama taki a yu na a man, yu lei. Man de moo man, èn a man fu ala man dati de Yehofa, a Masiya, a Mesiya di ben pai gi wi na a kruis. Yu no man pai gi mi nanga yu na, a man de no man pai gi wi na a kruis, lobiwan. Ma soso Yesus nomo kan pai gi wi na a kruis. Èn tide te Gado gebruik den man dape, lobiwan. Dati efu kaba enke fa a sani ben fa naki Satan, ben naki Lucifer trowe. Hoogmoed. A e naki den trowe. Ma ini libisma ain, dan yu e si enke a man ya na pastor ete. Yu e si a pastor na ini a man ya. Yu e si a apostel na ini a man. Yu e si a profeet ini a man. Ma ini Gado ain persoonlijk, a no de noti moro, na leki a tori fu Saul nanga a David. Ondanks Saul ben e ligei tapu a troon. Ma Gado ben gebruik Samuel fu go na ini a oso. Fu i sa go suku taki, dape mi abi wan kownu de, omdat ya Saul no ben de na teli moo. Ma na libisma ain Saul ben de na teli. Son yu e si a sama ya de wan profeet, a e profeteri, a e begi a ini fa. Ma ini Gado ain a no de noti moro. Ma ini a ain fu libisma dan a de so hei. Kon wi no de preikiman moo a ini libisma ain. Ma kon wi de preikiman ini a ain fu Gado. Kon wi no de man san e begi of uman san e begi a ini faya moo a ini libisma ain. Ma kon wi de tuutuu worshiper na fesi a troon fu Gado. Lobiwan, dan te yu e leisi a Bijbel buku gwe na a tori fu a offerandi san Lucifer ben e tyari go na Gado. Gado ben e tevreden nanga a offerandi ya so. Èn tapu wan offerandi san yu e tyari go miti Gado, lobiwan, Gado e piki tapu a offerandi ya so, lobiwan. Te yu e taki fu Satan. Satan op zichzelf, lobiwan. So wi e begi ya so, wi e begi taki Satan, mi e bestrafu yu. A no Satan yu e bestrafu na ape. Amen. Yu o aksi mi taki, ma baala Giorgio, ma fa yu e bedoel taki a no Satan wi e bestrafu na ape? Bika, lobiwan, a Bijbel buku e taki, di a engel Mikael, di den feti a man ya so, di den e kari Lucifer, di a fadon kon ya, nen kenki kon na Satan. A kon nanga een derde deel fu de gevallen engel. Den engel di ben de mee nanga en. Èn daarom yu e si te wi e feti nanga den pikipiki man na ape, wi e feti den engel, kande yu abi den engel de, yu abi ampuku, yu abi den waya, yu abi a sneki, yu abi a wan, a de den gevallen engel. Ma Satan op hemzelf, na hellfire a man na ape de, a dei fu oordeel. Baka dan a man di o broko kon na dorosei. Ma te wi e feti nownow, wi e feti nanga den man ya so san de, yu abi den wan san e blokkeer den sani fu wi, yu abi den, a de den gevallen engel. A daarom te yu e feti, lobiwan, yu mus aksi a yeye fu Gado. Bifo yu feti, sabi nanga san yu e feti. Anders yu o feti verkeerde feti, dan te fu kaba yu si enke yu wini, ma trouwens na lasi yu e lasi, omdat yu feti a verkeerde feti. Ma te yu e tyari offerandi kon na Gado, dan a e opo yu yeye ain, dan yu e si, hei, te mi kisi a moni fu mi, ala yuu wan problema e kon. Te den gi mi moni, ala yuu problema e kon, mi abi fu spen a moni ya go so. Ma yu mag geniet fu a moni. Hei, oh no, disi de a yeye fu a kalfreter. Hei, ma doro ini a nen fu Yeshua Masiya, yu kalfreter yeye di e feti mi. Hei, ini a nen fu yu, mi e deal nanga yu. A feit taki yu tyari offerandi, Gado opo yu ain fu si taki, hei, te yu deal nanga en, mi kan taigi taki a wan dape musu fu lasi. Te yu e kisi a moni taa dei, te yu kisi moni taa mun baka, yu man fu geniet fu a moni na ape, omdat yu ben tyari wan offerandi go na Gado, èn Gado opo yu ain, èn yu si san ben e feti yu, taki yu ben lasi, yu ala yuu a lasi lasi ben de, èn a opo yu ain di yu opo feti a man ya, te fu kaba, yu e de wini wini, lobi, yu o gi getuigenis fu a sani na ape, omdat yu feti wan juiste feti, lobiwan. Kon wi tyari bun offerandi go na Gado. Taki Gado kan prijs a offerandi fu wi. Lobiwan, te yu kon na a meeting ya so, a feit taki yu connect na a meeting, sabi taki yu e tyari wan offerandi owktu go na Gado. Bika si san ede, terwijl un de so bezig, terwijl un de so e begi, terwijl un de so e singi, mi kan taigi taki Gado zelf, lobiwan, a e sidon tapu en troon. Fa Gado kan reageer tapu a lofprijs fu wi? A te wi si a sidon tapu en troon, a te fu kaba, dan wan sani seki a troon fu en. Dan a e opo taampu, hei. Pe a wan ya komopo, san seki mi? Wan suma seki mi na elke a uman di ben e fleur omeni 12 yari langa, lobiwan. Yesus na den taawan mindri. Amen. Di a uman ya ben holi a kwasi fu a koosi, a ben taki: Ei, wan sama holi mi, ondanks furu sama ben lobi lon boto en ape. A taki: Wan suma hori mi. Fu saide krakti kmopo na ini mi. Na owktu wan de so, lobiwan, te yu connect na ini a meten ya so. Te Gado taampu pii, a e opo èn a e luku tapu sowtu meten de online nownow. Bika nownow na omeni meten de online. Na omeni kon makandra e opo e luku. Dan a e luku taki: Ei, a de den prayer warrior di seke seke mi tron. San yu abi fanowdu? Ei, mi e bigin e kanti den blesi fu heaven abra den now. Sowtu, ei, den wan san ati opo. Teke, teke, teke. A so a e bigin e kanti, a so a e bigin e kanti, ei. A so a e bigin e kanti, èn mi e bribi taki Gado bigin e kanti sani. Dati doro a lofprijs fu wi, doro a anbegi fu wi. Gado seki seki den prayer warrior, a feit taki yu e tyari a nen fu wan prayer warrior, wan begi warrior. Mi kan taigi yu taki wan warrior na te leki a einde a e feti, te leki a einde a e tyari offerandi fu te a doro a eindstrijd. Èn efu yu de wan, tyari wan offerandi gi Gado, dan yu seefi e si san Gado o du a ini a offerandi fu yu. Ei, soms yu e tyari offerandi, yu e taki: Gado, a offerandi ya no de gi mi. Ma a de gi a boi fu mi di e taanga, yu e si omeni ten a no wani yere. Ei, ma Gado, mi e tyari wan offerandi fu lofprijs. Soms yu e luku pastor, yu e luku pastor Ernst. Yu e luku a man fu Gado, dan yu taki: Man fu Gado, ei, mi wani tyari wan offerandi kon yu, mi wani tyari fu sai wan sani go ini a libi fu yu. Mi e taki speciaal taki yu á mus sai moni of wat dan ook. Ma a san Gado naki na yu ati. Den e bel taki: Man fu Gado, mi wani fu sai wan sani go ini a libi fu yu. Èn dan yu e sai en doro wan bribi, lobiwan. Dan mi e taigi yu taki tapu a pramisi san a ben pramisi Petrus taki a e bow a gemeente, ei, a offerandi fu yu dape. Yu kan maiki a wortu ya na ini a libi fu yu terwijl yu du a sani dape. Sai wan zaad, sai wan zaad fu anbegi, sai wan zaad fu prijs, sai wan zaad fu lofprijs, sai wan zaad fu gi eer na Gado. Dan yu seefi o si san Gado o du ini a libi fu yu, lobiwan. Bika a taki: De uur is gekomen, a yuru doro pe mi e suku den trutru aanbidder. Den wan san e anbegi mi na ini yeye nanga tru. Bika saide, mi de yeye, èn te yu e anbegi mi, brada Isaac, a e taki, wi mus anbegi en na ini yeye, brada Pepe. A yu anbegi en na ini yeye. Wi den lobi sisa fu mi. Gado wani meki wi anbegi en na ini yeye nanga tru now. Èn te wi anbegi Gado na ini yeye nanga tru, yu o si san Gado o du ini a libi fu wi. Ei, ei, mi e taki anga wan uman tide na kon makandra. Ei, mi e taki anga wan man fu Gado tide na kon makandra. Kon wi tyari wan offerandi kon gi Gado. Èn terwijl wi o tyari a offerandi kon na Gado, yu seefi o si taki Gado o piki tapu a offerandi fu wi, lobiwan. Amen. A o piki tapu a offerandi fu wi. Moses a ben e tyari offerandi kon na Gado. Amen. Moses ben e tyari offerandi kon na Gado. Abraham ben e tyari offerandi. Elisa ben e tyari offerandi. Elisa ben e tyari offerandi. Tide dei mi anga yu owktu abi fu tyari offerandi dape kon gi Gado tu, lobiwan. Wi abi fu tyari offerandi fu eer, wi abi fu tyari offerandi fu gi Gado prijs. Ma tide dei a folku no e wani e tyari offerandi kon na Gado moro, ma den wani fu ontvang. Yu o taki Gado no e piki begi ya, omeni ten yu de ini a situatie no man kenki, ma tyari wan, komopo na a presi dape èn tyari wan offerandi kon gi Gado. Yu o si taki Gado o piki tapu a offerandi fu yu dape, lobiwan. A no ben bewijs ensrefi suma a ben de na Abraham. Ma a ben taigi Moses taki tapu yu. Moses, yu. A ben taigi en taki. A ben bewijs ensrefi taki: Mi de sama mi de na ini a libi fu yu. Mi de sama mi de. Mi no de wan Gado san e kenki, ma mi de suma mi de. Te mi taki mi e du tapu a pramisi fu yu, mi de suma mi de. Tyari wan offerandi kon gi Gado, yu o si taki a o bewijs ensrefi taki a de suma a de ini a libi fu yu. A ben seni brifi go na den seibi gemeente. Doro a wan fu den distrikti fu wi. Ini den gemeente a ben seni go na Laodicea. A ben seni go na Sardis. A ben taki a de a Gado di de tweesnijdend zwaard. A owru di e koti na ala tu sei. Tra gemeente a ben taki a de a Gado di e waka tussen de gouden kandelaar. Tra gemeente a ben sori ensrefi taki a ben de a Gado di abi den seibi stari nanga den seibi yeye na ini en rekti anu sei. Son gemeente a ben taki mi de a Gado di no e paati misrefi anga no wan tra gado. A taki suma ben hori doro a ben o gi fu nyan ini a, gi fu nyan fu a verborgen manna, lobiwan. Soso te yu tyari wan offerandi kon miti Gado, Gado sa piki a begi fu yu. Meke Gado blesi yu nanga a bemoediging fu wan offerandi. Kande somden, lobiwan, yu ben tyari a offerandi ma a no ben kon na Gado. Mi wani fu taigi yu tide. Go baka tapu wan pesi èn taigi Gado, sonten mi offerandi no ben doro na yu. Ma tide mi e opo misrefi. Tide mi e lusu trowe. Mi e lusu krei trowe. Mi e lusu situasi trowe. Mi e lusu nowtu trowe. Mi e lusu pina trowe. Soso Gado fu mi kan tyari wan offerandi kon na yu. Fu yu kan piki a offerandi fu mi. Na ini a nen fu Yeshua. Grantangi fu yu. Amen. Dank u, Jezus. Dati ben de a wortu. Amen. Dan mi e tyari wan begi direct. Vader, mi e blesi yu nen. Yeye fu Gado, mi e blesi yu nen, Gado, fu a wortu fu yu. Vader, mi e blesi yu nen, Gado, bika Gado, yu wortu e leri wi, Gado. Te wi no e tyari offerandi kon na yu, yu e daai den sei gi wi kon, wi kon na fluku. Ma Vader, fu di wi no ben sabi, Gado. Papa, un ben lasi yu omeni ten un no ben tyari offerandi kon na yu. Papa, un ben tyari offerandi, ma un no ben tyari beste offerandi, dan un ben wani beste fu a den fu yu. Ma un e aksi pardon na ini den yuru na ape, Gado. Papa, kenki wi prakseri, Gado, fu wi kan tyari wan beste offerandi kon na yu. Papa, kenki wi, Gado, wi prakseri, Gado, fu kan tyari offerandi, Gado, taki yu e piki tapu den offerandi ya so. Kenki wi prakseri, Gado, fu kan tyari ere kon na yu, Koning Yeshua. Papa, mi e tapu a volk fu yu ondro a brudu fu yu. Papa, fu a offerandi di yu e tyari kon na yu. Mi e bribi, Gado, leki fa yu ben ontvang, Gado, a offerandi fu Abel. Yu o ontvang a offerandi fu den. Doro a lofprijs, doro a anbegi fu yu, Gado. Na ini a nen fu Yeshua. Grantangi gi yu bigi nen. Ini Jezus naam. Halleluja. Dank u, Jezus. Amen. Amen. Dan mi e draag over baka, lobiwan, meki Gado blesi yu. Na ini Jezus naam.